Ntsib koj, xav pom koj, xav nyob hauv koj lub xub ntiag. Kuv xav mloog koj lub plawv dhia, seb nws dhia zoo li cas. Nws puas dhia hais tias koj nco kuv thiab koj txhawj kuv li kuv txhawj koj tseem muaj. Es koj xav hais tias wb yuav yug los ua neeg pes tsawg zaus, yuav muaj txoj kev hlub yau, ua dej haus pes tsawg tiam, los tiam no kuv tsuas paub hais tias kuv yuav tsum tuav koj kom ruaj ruaj, tsis pub koj nrug tawm kuv mus, koj puas paub? Tsum, tsis hais lawm, hais los tsis muaj nuj nqis. Txawm ua zaj twg los yeej tig tsis tau sij hawm rov qab. Tav no lawm ces lam ua ib siab mus ua lub neej raws txoj kev lwj siab, raws txoj kev choj kev chim nawb mog. Ua li, kuv mam ua ib siab qib mus nti mus, mus ua lub neej ib zaug tau tus txiv tsis xis neej, yam pluas zaus tsis xis siab, ua lub kiav txhab yeej tsis nqaws kiag, xav tias yog kuv npau suav mus ua neej, txawm swb lub cev rau luag los yeej tsis swb lub siab. Noj ib diav los yuav qeej, ho haus ib pas los yuav tseg nyob nrog nraim koj, ua duab ua xyw tuaj sib cuag. Kuv mam muab luag piv txwv hais tias nws yog koj, ces twb cuag nkaus li kuv tau nrog koj nyob, tau nrog koj pw ua ib txhaj lawm. Koj nyob yog hnov kuv lub moo ploj, kuv lub moo tuag, tsis yog tuag rau kev mob kev ntsaj, yog tuag rau txoj kev nco koj xwb os Tseem Muaj. Txhob quaj, tsis txhob quaj quaj lawm. Kuv me nplooj siab qab zib, kuv tuav koj lub npe hu zaum no ces ntshe yuav yog zaum kawg. Tsis paub hais tias xyov puas tseem yuav muaj hnub rov tau hu ntxiv lawm. Nws mus ua neej ces mus tsheej luag cuab yoog luag qhua, ces tsis txhob nco txog kuv lawm nawb mog. Txhob muab kuv coj mus piv rau ib yam dab tsi, tsam luag tsis hlub koj yuav ua rau kuv kua muag los. Koj mus ces xav hais tias kuv twb tuaj tuag ua ib pawg av lawm. Wb txoj kev hlub tiam no txawm yuav hlub txom muab nqos kiag xwb los ua ib siab nyob tsis qhia neeg tuag tsis qhia dab. Txog hnub plig li plho ua me kab npauj npaim ya, wb ob leeg mam li mus sib nrhiav lawm pem nyuj vaj teem os. Nco ntsoov hais tias yog muaj hnub twg wb lub cev laus qaug tag, ces thov koj tuaj ua ib yam qhua hlub kuv, ces kuv yeej zoo siab qi muag lawm. Txawm koj mus lawm los tsuav koj mus nrhiav kom tau ib tug hlub koj xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Koj mob qhov twg os? Hnub no koj mus hauj lwm dab tsi los xwb? Mus hauj lwm xwb mas, cov phij yuav noog, txawm noog los koj tsis paub los ruam li koj na. Sawv hmoo, txawm ruam los muaj siab muaj ntsws, koj tsis txhob zais kuv, kuv yeej paub tag lawm os. Ib ntus no koj coj txawv txawv kawg li, kuv thiaj li caum koj qab tuaj nram koj lub chaw hauj lwm, tiam sis lawv hais tias koj mus ua hauj lwm sawv ntxov xwb, tsaus ntuj koj mus tham hluas nkauj lawm no, kuv tsis ntseeg. Kuv thiaj li caum koj qab tuaj soj, ua cas yog koj mus tham hluas nkauj tiag tiag li, puas yog na? Koj tsis muaj hauj lwm ua los es pheej tuaj pom luag nkaus xwb, kuv tham ua li cas rau koj? Tsis ua, tab sis kuv thov thiab puas tau? Thov dab tsi? Thov kom kuv txhob mus tham hluas nkauj los?